mai ai pe sa ngoi ai le li par mia ia mare fonga le aso ai ora fanga kongu le malama ma vili kongu le ifia mainga ile uku o le kala le ngaluenga lea e lima vai aso ma fa kingo e ngaluenga lea o le lima foi leo vai aso e pupu ai le kala le kupi kapua inga le saola inga sa unge ya kungu mamao sa mo ngei mamangu le leua mo nga inga se lau valus fulkolu wafe lua se lau aku yai mal sosongi le fionga le kuya kua kupua kamsese fikus fulwafe au mai mal sosongi le fonga favae se lau wafe au faingo le kupe nga fausia ai le fale lua se lau valus fulkolu afe lua se lau fikus fulu te makawangi o le au le ko lauinga kai kokasi le maau ma e nga foai i le ngaluenga lea na paulo mangaku ma le au ku o leo fausia le fale o la aku se fa vakele o kousuafa ma fa mauinga i kala fasolpiko le ngaluenga ngei ko ke silsila iai se kaimi ta o ingo le fale kongo le fale lea ma le fale foi lea ele yasa si e pulenga unge e pule ai Hafekai kampangin pisingisi sosang mai. Kwai pika Ripley. Neti stoa male ainga. Fakupeinga ungisi vaenga le fale. O tais. Fix. A maise o kausinga le au whenga luenga. Le au kamuka. Le au uli male kaiau. A fakupe leanga luenga kele. La ulu Henry. A mangi restaurant mal fale kua ya moana. Masingi sa whaonga inga. Awa lava le fa moi. Kampangi suau o le pipi. La fionga ya sa mau ma le kampangi. Sisi inga o i vivi i lunga. Seanga Philip Wen PPT o le Pace Coast ma Bavili. Rudy Nawa o le ongeonge. Leoka ma le kampangi a le te kaolo o mori ma kokonga uma fa ele kise inga o le fale. Le makua ya kiufea ma le kausi a melangi. O le business system air condition ngā ua uma o whapinga. Te pule ai, ma le whale kua o le leinga o le tais, ma le awhe ka la. Kui a kua kupua kamsese efi ma le ainga, sa kamsese pikus furuafe. Le pale mia ma le whonga whawai, ma le whonga whale aka, ia ngā uma whailoa kuri se lau afu. O lau whawhikai whapikoa. Siau ka mawha le anganga, la fionga ya pakele Ricky le msesi nga kem fayong fausia le fausanga le ambayaso pe kai o le komai le fai fe aulingei o kousi na fia nga luenga kikele le ala fo ile nga faingo fia e longo finga ngalo la ngai peo se uso e kiau o le loa fo ile mama fukanga sa manga lue fo ile nga luenga au pa ula fa pakele Afkai professor le akisi ili tsai ninga o mamangu au mua au waa o fale alupo panonga ke o filo mai fale alupo ma lo wakali o Michael Sopoanga lo wakali o Korio Joseph Mikaele unge lau miu ke vanga aviko ma le tim mai moa paftai fapikoe se o ainga sa unge lau ngamalia o alom fangau o uso ma ko fafinge o kausonga mala ko fangau sanga lulue le au ma le po le amakanga ngi nga luenga le kapuainga a uso pakele pekelo unge brother Sefo takta pesamino ila o ko faukua ma le ku alalo mai ya kiau le kapuainga ianga kama fangau a mai moso ya ku mau ma Samoa a le o ku le faila o le falenga ya moa e mai la uula e po ikoa inga ngei me ange wangalo le koko masa kama sese le lofi le kolu ku ya vele mamingao o ko kua a mo ka ko makua sa fa ua ma sawa inga i le sa ilinga o le malo ku ko kas o le kako sa o konga lea ua kako iai
Paius fam kalanga a ka apel fideli po lau ilangi mamasa moa malo whainga malo ka mainga sa moa koa le au le malo sui al fongo sui kofia le pale mia mal ka pingeka famasingo sili mal senga famasingo nga paululunga o mkanga luenga mkampangi soifua ma ia manguia lo kakawasu. No more ai kala. E mafua ngo fisili fa kakele la ko fali ba mkua ya kala ka ku ngalwen. La sunga la alu el maniko. Ka ko fei loi markai ke fongo le fongo fa vai ngai ku malo. E ngo mkua ya mangleleu. Ka se ai maringa mkua ya ko mago unge o lukangaka. Pai masui o ka ko ngu. Se fa lungo longo ya le finga ngalo lo fionga ile li pa almia. Olo fingalo molonga ngo kainga ngai ko ya maka ngo fausia le falelea alago ga foi leo le ngai ngu fia ka sango ka mo foi mai ele ka sango ka mo foi mai a walu suanga le vakele e mongia o lef ka mo war ka ya mo leso ma foi sa le fingalo lo fio ngar kai o le kungu wa fuai fa mo lea Olau sa ngaka ya mako. Unge manglelewa makai. Salo au kilo le ngalweng. Ya, le loa pe 50 grand. 50 grand. Olau sa ngaka lea. Mako sa vavali mai malelewa maunge fafu. O fayau ki a unge malelewa. Le aselu fa fonga fingalo le palemia. E fai mai unge. Ele fai pa kele riki. Ngalwenga 50 grand. Sila fia mo kako malam malam. O fai fai au dia. Kau ngal wenga kai milionga e fai. Ai ui lea. E fai ele kua va venga kekeli. Ma le 50 grand o lau fionga le ripale mia marka ku malo ku yai ma le sala wafi. Ya, lea wo ku fa fonga ile so. Lea wo mangingor kalo kupe le so lo ku mau mar mesia. O ainga marka ku gu wo mai masangi wo lave pisingis. O lea wo ku lau fikalainga le ngam kua laku mawalunga laku maau wali ngā wenga lea. Kala pa ke riki ya mau maungi. Unge mamakai. Lea e le winga o le fale lea. Lea le winga o le fale lea. O mea uma. I ka kaua ngā iai se maa e wha vai ai wha moi moi. Ngā fuanga lea. O lea la mako ka mawhaiaku. Ka kuo o mai lesi vai ngā kaua lea. O le kala lo ia o le maalea. O le fingalo a kua lo le maalea. O le kofa lea. O le fionga ya pake riki o le makua i faiba. O le ngai ngā ruenga. Lango iai ma le ngā makua ya ko manga unge. A wale wha palang inga. O upu ia i pipi i le maa. Ia, ele ese mako sao ma pakau ma le lewa. Le ngai leo o le mako malama i upu ia. Ewi lea. Kalau ma le wha alualu. Na wo fionga le masiofu ka mainga le kuya ku kamsese na wo fionga filia tamsese a fio mai ala wo fionga ya se ka kala lo ia ka ku male wo so lo le mali o kinga o ka ku ni pingi na wo fionga le masiofu a tonu malasi se so ngif ya au eu mai le fengal masio fo mai nga usuele eu fil ka kuma ya o sa ngole le fengal masio fo upu ya lo kusingai lunga ka kuma ka komedia e vai fo ka kuma lu fa moli Taile no fole tua mo ne yasu. O puye te ele maa. Papalangi in memory of our ancestors who fought for our freedom. Pasamoina e mana tua ai e
tātou tua na whina wina le tātou samitonga. Ia, ku pakase o ku au ngau ku whaponga. Muli, whaftai le tua e mana tūpea. Alo whaftai lau tengal mesofu. Ku iakua, ku saima le kalalo ia o le kākuma. Alo whafkai kākumiria, ia. Si whabangohifo lumai ngā whangasolo kākupo kalame. Tulu malasi, ia mai alonga. Kākupo mai, lesi mai ngā kāu o le kākupo kalame. Leo ki inga o le kākulipingi, ma le kalai ngā lo ia o le mau ko le mau. Alawai ma le whaaloalo e le wawhionga le masiofo. Le whionga le ama malu o le maloku kokasi o Samoa. Le wawhionga le makua wha mausili, e nafo, tui ma le rifano. Ia whio mai makala mai ao mo le o ki inga o le kākulipingi. Le whionga le rifenela, Tula yatu ili awa mani whaarara tele lava. Mai ane le pa ia ua pota mai le nei tae au. Ia te au le nganga fia. E momoli atu ai le whamalo mani whaftai tele. I le awhio anga nei. Ai mai se foi. O e uma ua mawhai o na fisosoani. I le whaatuina o le nei maota mata ngō fie. O le mea e iai le anganga o le atua, e iai le saolotonga moni, ma le fia. Le vi ia pēr le suafa o le atua, i le hausia ina o le nei fale, e mana tua ai pēr. Tua a, matai. Sa lato sa ilia ma lo, sa ilia le saolotonga ma Samoa. O le mea lea, Samoa e aua nei ngalo. Samoa mo le atua, Samoa mo Samoa. E mani o tele, pangono nei asa. ia sei pakiku ki mai. Sa wawhionga le masiofo, sei kalaifo kāku whaikoa, whamulmule la wawhionga. Ia whaftai. Kele le whaaloalo i lau whionga. Usai male o ki inga o kākulipingi ma le kalainga. Ia o kāku mauko o le mau. Ia, salo le kaimiri ngai. Ala waku ma le whaaloalo le kāku whainga malo, ma kāku malo malauria. Ia, a whio mai ma kalamai au. Ia lau whionga le au mamalu o le malo, sui al fongo si kofia le paalimia, ka pengeka. Ia whio mai. Kalo aku le kāku ngu, masa mo poko. E ia se kaimi o kākou pia mai e le so. Pape foi mar kākou media wha mulmole, ia o sai mai. E ia re kaimi ko kia whio e kongu, ia ngapu e leo waka. Ia o le kākou ngā ruenga, ua whapengau, ngā whapaienga, ringe yasu. Ia, a whio mai a, loko pa ia mai moa le kākou ngā ruenga. Kulunga. Ule ainga i le tai, lau tupena pau i le vai. Ai longa toe maua mai. E te watipo o fea te wamana a vea. E ko mana ta umai ea, o ali ina a vea. E toea e a vea. Tamba se a e. Tau mawhainga o le maua Samoa, a o le nei ua pātalaloa, a o whea e le au sueltoa. Ko miti o le mautalia le mana au, usalama pe whaafola.
solo mai le ka pengang or kalingor sua wal pa i or ka ku ba lauria la kul pa i or fainga malo mar samo poco ya salo le la ka ku resi vainga ya or ka ku pukalame fu inga manglele wa maungi ya marngengu wa wal ngi kayau ya la kalinga ngam ku manglele wa ya Au kala ukufia le mainga mo yai kuyakua ngai mumu sala o to pai ngai kaiau pai o samoa o ka salo o leo ka ko muri fuyaku fuyaku nei pai ala yo anga suai kama fali awala fio mai lo fio ya malo Lawa fiona i kuyanga. Lawa sio. Papa pai. Papa sui kofia. Lawa fiona i kuyakua. Kua kam seset. Ya papa foi. De papa. Lawa fiona lau. Kaya malo fenga malo. Lawa fiona i di palmia. Malo falkua. Kaya malo kapinaka. Au sama po il ngai kaiao e mo i mawinga na ka ku ngarbena on mera ya le kel so pu le wa ko fa ya ku ngai kaiao wa le wa manga o le wa mai o pa la o mamalu masa fa ka o ngai kaiao o manga ku le o aka u fa i fa wa on mera ya alo mai la se ka u fa i vai le fio ana ya nga ai papa e kaupea no oxu ma kukala ila o fio mai le dipania ma fai nga malo o malo ko fa wala ma ko fa kai ke no ko ma mai ai mai se le ko ia ngai ka au o ma au ia le malo ia marka ko fu ngai ka au ya lo fa mai le ko skai mi fa ba ku su fa makala al mai o ma ko kam fai no la alwa Moso, paku leo lo wiu. Kun mabale mbale umama. Papena vai di fufakuku akaba aima. Ya, mo foi. Ya. Almaya lo fiona i kuyanga. Lo fiona ya malu malo Samoa. Lo fiona ku Malaysia. Olo pa kamali le o kwa. Ya, so pa ku kulawa. O Kulo la momsa. Kalau pak kembali, sua kan sua, ya, oleh wafaku memang palang, tapi kalah. Kaya ngit kembali aku pulang ucap
le le ufioma. Na malu Samoa. Nau pala le. Aptai fatupu. Tai le fatamali le kawilo. Kung fai malo fiao, quarto sino al malo dal malo. Tao pala le. Dai de maau. Ku la fe kala. Aptai. Dai palo alo. Mau nunga lau ko falo lo ni kayao. Lau fiona ile. Sui kofia. Lau fiona ile kuya kuwa. Kuwa kam CCF. Lau fa kamani lau fa wak. Aptai maau. Dai pa kupu. Dai pa tamari. Mom sao ngal wak. Ya, suwa lawa, moliak, mang palang yang paling kupe, ya sekarang. Aptai, kecil. Kaya wa fo wak, ko ngalia. Sao. Ko fanga le lo fioma. Lo fioma ku ya kuwa. Aptai palo alo. Walau ko kama ko ke fame melo yai. Kai lama. Ya, moria ku le. Ke kusi le Afrika la. Tao. Leo kakala konga. Konga mawalunga wala balau ko palolonga. Kai falol. Ya, lesi le fionga ile. Sui kofia, ya lo fionga le papa le Raul. Ya, almai. Dai, Lau fa kamali le ufo wak. kai falol. Kai fakup. La mom sale wa fo wak. Dai. Kecil. Oleh pak mari dia boya ile bang parangi faling kupe ile Afrika la Aptai. Dai. Mama ben. ya le fka ile ko ngala Sao. ya Sao falale. ol ko fare le fiona de la ulu Sao. Sao falale el konga ile so kala.
konga e fa me melo ile kungu le o kakala ongo loko mangaku ya wale suyo fongo su O kofia yaku ya fikala. kai le au malos kai maal Lo fianga di kai yo malo. Lo sunga la uli al malikoa. Lo fianga le li pandia. O la fa kamali le ufuwa. La momsa fuwa. kai keu Eu fiquei com a leão. Lá o focare, o fião ali de palmia. sao falande afkai le mangaku ni di palbia ya mai se fa mai keo be ko fa mangaku ai ya history ka ko kungu Moliaku, ya fica lá, leão. kai keu kai fa lo alo kamala ku Lo fião ele sui palmia. Lo fião a mulbola, a galosa. Ya, o le kofara le lo fião. kai fa lo alo ma hulunga sao falande Moliaku, que kusila. Ya, o le kofara le fionga le, ai komisi o le malo per kangio o kako fakasi nge kayao. aftai kai le ko fa mau kai le fa ko kanga le fio le fiong Moliaku, que kusila. aftai tai fa lo alo Mabave mana mama. Ulai. Ia fa mahui le la ko ngwe ma fa kai. afkai tai le pa yo la mang kai le fa malui ngol ngi fa moi moi Ole kapingeka. Ya, se muli, ya, no kofara se muli, ya le, ke kusile ala ufiona, aftai ni ska. na ku le minska ki a ko inga fo yo ka ko mokel Ya, kofara le ngam kua, ya ale, bela ale, tai lau ke kusila, kai fa lo alo ya king ali ya, le fiona ya mue fa wo,
O lau ke kusi la. Tai mau. Kai faloalo. Ia, lau fionga, o lau kofa. Paunga. Tai. Kai le au malos. Lau fionga, angaseaka. Ia o fuaku lau ke kusi. Tai. Kai faloalo. Lau fionga, lau fausia. Ayongo. Tai. Kai le. Oinga wa. Kai faloalo. Oi mas. Ia, lau fionga, masinga lupe. Tai. Lau ke kusi fuaku. Tai. Kai le. Faloalo. Kai foi le mongaku i. Ia, Ska o kapineta. lau fionga, o lau fiklainga fisulai, mi ska o famsionga. Ia, alo mai, lau ke kusi lea. Ya, foi sala. Alwak. Wow, vou macar com o pé. Sala leu malau. Bawa mati na rupe. Doi. Ya. Pa malu wako sile kubale. E aí sai singa i paule. Pa ayaku. E ese mi ska ngalo. Ya. Ya o ia ia le. O sola. Ska va msingola. Walu ya ke sola ida. Walu. Gol mi ska fa koanga. Lewa. Ya mi ska fa kwanga. Fui mono. Le fionga ngafkasi na fui mono. E ese si que o pau. O mai al mau kalea. Ya. O lewa. O mai ai a. Yo ngai miska. Ya. Ili wange le final bueno. La sunga amosa. Ya. O kofara le fiona. Aptai. Tai falol. Men mongaku ni. Tai saudinga. Sanga. Wa ku lungo ma ar kung. Yo kusi lea. Ya La ngawa fikara. Tai keu. Tai nei. Ya sunga ya fapea. Elia. Kofi de Tua fua. ngawenga. O fale la fiona. Sunga ka sim kangalwenga. Au O ya ku ya fe kala. ave lungo ma ngau le ke mai mau kong. La fiona le kia kongo. La sunga le msio. Ya. O la ko fale. Le msio le mulia kuikua. Sunga le kia kongo fai fale. Faftai. Tai mongaku le. O finga foi le Ya. kansia. Moria ku ya fe kala le Alo alo ki ke afongo. Tai falolo.
Ai pelenga. Wale au fai ngalunga kofi de tua. Ya mangwi ai me uma ko faya. Ngako le ko fa ke le so ma ko upu nge ka ao. Le foi ba ya ku ka ko por kala me pe un ku in mai. Fi ngalo le malo nga ye kasi ma afa ku lan ka ko fa moi moi. Ya. Fa pelo ma ko upu nge ka ao. La ufiona ile kama ainga. La ufiona ile malo le malo Samoa. Mala msiofo. Pa pe foi la ufiona le kuya kuwa. La ufiona kuwa kam sese e fa pe foi e pa ya la o le sui o le fongo sui kofia la ufiona le li par mia o kmala ku o malor ko fa ka kele nge yasu le o ka pe ngainga ma le fa mo moe ai mai se ka pe ngainga le fa la le pe o ku mai ya le ka fa ya e ma sangi le kupu ya na fa kupu ya su fa pengen Ali. ale we ma au le sore le parmia o le malo ku kasi Samoa i le luo sfua mo fa pa ko le sa ma ko fa kalanga nge ka au ma ko ke fa malu wa ku ma swa ku vai malu ela pa fa le kaulo ko sisila se ka ma fa ngar ka ma inga nga ma suma ka ma fa le la ko ma inga mo fa pele ya lo fa ngia le ku ar ka ko fa nga malo ya sanga ya ai kai awalo fa fe ngai fa fi ka o le olanga ni ana ma ko ka ilo fionga le li pania awa ti ko ka hai ku alo luma lo sa papel fe nga malo la ka ko ya ya vai moso lo fa Aftai. ya lo fa ngia le ku ni ya so ka apel ka ko mafkan ya le le ku le nga kai lea o le upu leo la nge kai au fa ke kele mo le launga ma le ka pe ngai ngai uma ya nga le ya ku nge ya so pa ka ko malolo e fa ka si mai ya ku ya ka ko uma fa fu lo le ku lo so fua la o fiona le kama ainga la o fiona le ku ya e fa pe fo i la o fiona le ku ya ku ma lu ma siofo e nga nge fo le pongo sui ko fia pe un ka ko au nge kai au ya lo fa mai ko pul kele ya fa peonga ko aku fa mangyama ya muir malo le ku ka ko e be yos in yas muir kele fa mo mo so fua mai muir Wa fa malo kalai manglewa. A se lewa vea lo fonga fai ma ko fa ka mulmul. Ya wale fio kupua pa ya mawalunga fo ya wale fiong nga kule afa ka usili mea le siama o ko yeli nga fai fo le lupe le mali nga ifo le mala ko afa ka puya fo si fa ka pesenga e par fe ngai mala ki longo e masui nga mali nga ko ki nga vai nga lo nga kule ngai kwaso o le asa fe kalai unge ngai kai au wale mga kala lalo le kwai nga yai ai onga le musunga mauli dia mafu ai na mau per ko vai ai fa pega foi le musunga mauli le fionga li palmia inga ya ko fa ku fa nga le la ale u ku le ala mal bilan ole mangaku awalava ele fai ngo fie kau kinga o kama ngala ko fa ki goal fa mo moe ale o poko ai vai ala ngai o ngol fa mo moe ngai yaso manga kule lo ko fa lo longa ile ko kele fa kalanga masinga lupe e lo fa ku o le nga fu al fa mo moe o le ma foi ngo ko kapena wale fio mai o le ama malo le malo le masiof sui el fongo sui kofia le fio mai le di palmia pa pe fo el capeneta e mai se o ka ko fenga malo le suo sunga i fa fenga i kaulang
Ngongi mangua wale manguia o Samoa moa kaiao. Leo kepa iula o kanga iula. A se leo maka mio e perfkalainga ngai alipaka. Wa maka fia vai safa makwaingu ngai safaiga. Leo fa mua leo e perfkalainga kamai kai o so yalo ngai mai mangu. Pa malo fa kai lo ko fa lo. Leo wa papa umwai o papa fali papa. Wale yaso malau ko fa lo maulunga. Mga fa pe leo. Pas fa mkalanga ngai kaiao. O loko fa kamali e lua afe kala. O le ko fa il ngai ku o le fianga e ko lua afe kala. Lima afe lewa ku le shaki le na molmoria awal maau. O le lua se fulu afe mang le leua ma le paio le fianga. Lea sa ungoa iai le fianga le palmia. E o mai ngai le kasu lua. Ya mai kau mai. Punge. Le la folea. Lo la folea kasi ya fe kala. Ai. O le fa moi ga lo koko. E lua se lau kala. Ma lo fa kai ya o le kakalo. Le fionga le kai o le ku. Fionga le di pan mer sunga la au le mali koa. Ya lo fongia wa mea wa fa ngao le yaso. Na lo ko nga pakia no fenga e mo nga luenga lea. Ko fa ku mo ko le akua yonga. Ilonga sosia e kele. Kai manguia kapau mainga. Manguia fa ko kanga unge mang le leua. Le la malo al ka ko fionga. Te manguia le lo fo le akua. Ya malo uma mako upu. Fa la liu mangai ku. Alo fongia le. Ya al malo. Mal masyof. Sui fongo sui kofia maula ko fulkua. Le sunga al palmia la uri al mali koa. Ai mai seoli ka peneta. Ia pa fengai ngai la la. Manguia foi na lofa mananga le ka kapau. Soi fua masinga ngala fisidi. O me okupe ka we misai ka ngaka. O unge le onga mele nga sa ko wa. O le lewa le kua keo fo eno le ngalo ya o ya se kako fo i fakas. O le ko o ale o le ko fise ka ia ko le sio o kia ko inga le. O le au ke lo o le kala mafka o le ma o mang le lewa le ku mal ko o lo la fo nga. Ka fe kala mal fa yu ko lo fe kala inga e lua se la ku lo. Ai ya. Pa manu lua ku o le wa maua. Se kasi o kamara au ngao le ku ka mfaingo. O meio o sitsengi aka ko ngaka makua lepe o ngafa mangi ngai lo fionga ngai afa ngai ya o la ko fa le o mawa ko leke ala ngi pa kai le ngaku mai ya ngai afa ngai ya e moria ko ke pusira pa ko ya malo si pele fingau i lo fionga awan fa fenga ya mare kam fainga o le visa free fo le mo ka ko uma ya sao nga mea mo Samoa ya me si fo lo fa pi a fi ai man Pacifica ai la kalenga la kwa bao po mas melupe ya o lo la fo le aftai mang le leua ya o le kwa la fo le man la ka go Dai ka gaile falol. Ya, ang fanga kaile ang mago upun ngai kaao, ang lelei le kuan ko kaliwaku. Ya kuli ang loi o ko manga le ku sai ma upu ngai kaao. Ya wa fo ni ngalo ya ka ko. Ngai fa mo mo pe on ka ko mafukai. E ko fa fangu ma ya ka ko. O ka ko kwa, o e nga sai na su le kaao. Ma le o fa ilangi a le o ka ko fa ya sparfo e fa manga ko e pe o fingalo e le fioga le di palma tai ya so fa ngai mu ya e mo ye kele la so ka nga ko le wa ko vi fola o sa wala o fioga i le miniska ai ma fonga wal ko ya maulunga le mai kalai foi le ko fa le ngam ko ya maulele wa foi ma fonga wal kam fa ya se fa ku mas fa lolo ya wale fi mai kala mai au ngai ka au
ngakulea ya malau malfa lualo la sunga mosa pa ia la fai ngalweng sika ko kakalo fa mai ka ko asa malor kakal ka kur ka ko fangka vi ka walunga lor ka ko fa mo e fionga masio le malo ya fa pe foi suyo le fongo se confia ya la sunga mosa Ai mai soro mātou waturu atoa, o lo manuia, o lo file mu, o lo walofa mo lo wangalelei. Pai a mafuta ina pea i mātou e lo lava nganga paia. Nei, se au o le whaavavau lava. Amene. Ya, taftai lo sunga mosa malawa ku mal fa lo lua fiong e masiofo kamainga. Ya, fi mai lua fiong e ka walunga ka ku fa mo moi. Ya, wa mo lunga ngi aso vai moso. Hey hey. Hey hey. Alô, ya Pancavili. Mas pamangia murkaku fa momolinge ya so hipip. Kasi murkaku fa ngamalo malakungu hipip. Ko eu po mai moso ringe kaya fa kele la fi mai manuia foi leso. So es por